Абон ӕппӕт дунейы бӕрӕг кӕнынц, сӕкӕрнизӕй рынчын чи у, уыдоны бон. Фӕстаг азты низ арӕхӕй-арӕхдӕр кӕны. Уӕрӕсе ахсы цыппӕрӕм бынат ӕппӕты фылдӕр сӕкӕрнизӕй рынчын адӕм кӕм цӕрынц, уыцы бӕстӕты хсӕн. Бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ Цӕгат Ирыстоны дзы ис 22 000 адӕймаджы. Сӕ нымӕц афӕдзӕй-афӕдзмӕ фылдӕр кӕны. Ацы низимӕ республикон эндокринологон диспансеры куыд тох кӕнынц, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Хӕдзардзин сылгоймаг, фӕллад чи нӕ зоны, ахӕм. Куыдзойты Аллӕйыл цӕуы фӕндзай аст азы. Рынчынгӕнаг никуы уыд. Ӕрӕджы дӕр ма йӕхи ӕнӕниз адӕймагыл нымадта. Дыууӕ къуырийы размӕ базыдта, сӕкӕрниз ӕм кӕй ис, уый. Ӕнӕниз адӕймагӕн йӕ туджы сӕкӕр ӕмвӕзад фондз молы у, сылгоймагӕн та дзы уыд 15. Куыдзойты Аллӕйы дохтырты хатдзӕг уырнгӕ дӕр нӕ кодта. Дыууӕ къуырийы разӕй базыдтон, что мама диабет Мӕхи лӕгъуз чувствовать кодтон. Поликлиникӕмӕ фӕцудтӕн, ма уым базудтон, что у меня диабет. Фиццаг мин хъӕбӕр лӕгъуз адтӕй. Мӕ къӕхтӕ мӕ нӕ уорӕдтонцӕ, кеугӕ цудтӕн дня три, ой, ӕртӕ бони. Удта ма кӕдӕй мӕ ниввардтонцӕ, капельницити фӕсте дзӕвгарӕ дзӕбӕхдӕр мӕхе чувствовать кӕнун. Районы поликлиникӕйы сылгоймаджы арвыстой республикон эндокринологон диспансермӕ, радтой йын инсулин. Сӕкӕр туджы фӕкъаддӕр хъӕугӕ терапияйы фӕстӕ. Диспансеры хъыгагӕн ахӕм рынчынтӕ бирӕ сты. Медицинон уагдоны ис 60 бынаты. Уымӕй уӕлдай ма боныгон дзы хи дзӕбӕх кӕнынц 30 адӕймаджы. Арӕх диспансеры рынчынтӕн бынат нӕ фӕфаг кӕны. Ӕрбаласынц сӕ районтӕй дӕр. Диспансеры ма кусы диабеты скъола дӕр. Йӕ низ чи базыдта, уыдонӕн дзы аразынц сӕрмагонд ахуыртӕ. Эндокринологтимӕ ӕнгомӕй кусынц окулисттӕ, нефрологтӕ ӕмӕ кардиологтӕ. При сахарном диабете, особенно которые выявили впервые. Сӕкӕрниз кӕмӕ рабӕрӕг кӕнӕм, уыцы рынчынтӕм фыццаджыдӕр ӕркӕсы окулист, сӕ цӕсты хъапп ӕмӕ сын се лхъывдад сбӕрӕг кӕны. Арӕх дзы сӕмбӕлӕм зындзинӕдтимӕ, цӕстытӕ вӕййынц хъыгдард. Хъыгдард вӕййынц уыргтӕ. Дзӕбӕх сӕ фӕкӕнӕм нефропатийӕ ӕмӕ низы неврологон хуыз полинейропатийӕ. Сӕкӕрниз дих кӕны цалдӕр хуызыл. Арӕхдӕр ӕмбӕлынц фыццаг ӕмӕ дыккаг хуызтӕ. Сывӕллӕттӕм ӕмӕ ӕрыгон кары адӕммӕ рабӕрӕг вӕййы фыццаг хуыз. Ацӕргӕ адӕмы та арӕхдӕр тыхсын кӕны дыккаг хуыз. Сӕкӕрнизӕй сдзӕбӕх уӕвӕн нӕй. Адӕймаг фӕткмӕ гӕсгӕ куы нӕ хӕра, арӕх куы мӕсты кӕна, йе уӕнгтӕ фылдӕр куы нӕ змӕлын кӕна, уӕд ахӕм уавӕрты гӕнӕн ис ӕмӕ низ дӕр фӕзына. Низ рахӕссӕн ис ныййарджытӕй дӕр. Рынчынты ӕппыныдзух хъӕуы глюкозӕ туджы къаддӕр чи кӕны, ахӕм хостӕ нуазын. Инсулин райсӕн ис льготӕты фӕрцы. Инвалидтӕн федералон программӕмӕ гӕсгӕ ххуыс кӕнынц, иннӕтӕн та республикӕ. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ, хостӕй ныртӕккӕ цух не ййафынц. Рынчынты статистикӕйы зӕрдӕ нӕ рухс кӕны. Цӕгат Ирыстоны сӕкӕрнизӕй рынчын хӕссынц 22 791 адӕймаг, уыимӕ 207 сывӕллоны. Уыцы нымӕц афӕдзӕй-афӕдзмӕ фылдӕр кӕны. Наше население, оно очень халатно относится к своему здоровью, когда... Нӕ республикӕйы цӕрджытӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсынц се нӕниздзинадмӕ. Низ фыццаг хатт рабӕрӕг кӕнынц ӕнӕнхъӕлӕджы, ӕндӕр низ дзӕбӕх кӕнгӕйӕ кӕнӕ радон госпитализацийы рӕстӕг. Амынддзинӕдтӕ сын раттӕм, кӕдӕм ӕмӕ цавӕр дохтырмӕ хъӕуы бацӕуын. Фыццаджыдӕр фӕхъӕуы эндокринолоджы ӕххуыс. Басгӕрсты фӕрцы йӕ специалист раиртасы низ ис ӕви нӕй. Хъыгагӕн нӕм рынчынтӕ ӕрбахауынц фондз-дӕс азы фӕстӕ, низ фӕкарз вӕййы уӕд. Дохтыртӕ адӕммӕ сидынц, цӕмӕй афӕдз дыууӕ хатты сӕ туджы уавӕр бӕрӕг кӕной. Республикон эндокринологон диспансеры уый ис скӕнӕн лӕвар. Уый тыххӕй хъӕуы ӕххормагӕй процедурӕмӕ ӕрбацӕуын райсомӕй. Дзуапп базонӕн ис минут фӕстӕ. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй диабетимӕ цӕрӕн ис. Хъӕуы афойнадыл дохтырмӕ цӕуын, цы ӕмӕ кӕд хӕрыс, уымӕн иу уаг скӕнын, уыимӕ арӕхдӕр змӕлын. Уыцы ууӕлтӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ низӕй ис хи бахизӕн дӕр. Брытъиаты Феликс, Виктория Базгадзе, Хъодзаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.